sekta ya matatu ni kubona beso kina gote bona bachi kubwatara namo n'abanyanyimbe ariko ne kibunango siribara marwa tanjiri gose binywegwa anemono stretch ya Kisii imeye county ya Kisii katikati y'umucyo bosongo asabona batebire amora abereka ko ni wasege kandi kubona sekta ya matatu batebire buna ningana go chikubwatara na kone kuna maruta liko chikoni wanaenda sense mejo aniga go chinga kibare konye certificate yo sake cooperative yabo ibonera abakonye asokonyara kwegendera boyigoni go bakwane mero babegete buna sekta ya matatu asokonyara go kinya mangana lengete uchumi Frida Kerubo no muliki tuniga twarigen roboti rokubwatia magega yokorosia cooperative ya chache transport iyo yarentiramo ababwatani be sekta yobosombi anene asensemo ya matatu nigoli tkolia lero baigwa certificate ligo chakabene obokoleri bwabo ukwana omobisa nyakwebani go ababolia koyetinya witera kolenta abantu eliokogacha enibo na korosia faida. As we are giving you this certificate, now make sure you strengthen your circle. You also increase more members to the circle and you do your savings so that it can empower you financially through the interests and the dividends that can be accrued from the circle. Ababwatani korwa asensemo ya matatu nigo bagokera egitambo kirekyo na kwenike buna nenchere ya moyo kubwatania abantu ba matatu na kubaigeria chimbwa chingia elyo kwenekia obokoleri obuya igo mwaro rero ya ikiranire nere mwachakire igo I'm happy because these are child which has been born today. Abanda ba matatu ekarotoramo na mbeya mona maskani togosaba aba piribaito ntotagitibanye koramikana igoro ya matatu gerarituko ntonda takoli chinchera chogo kwanda no nyambari batabwati ya maskani nigo boigo baerera emerobelio barachi guikirania hanene ase okorenta donas koba chibesa boigo nigo baene kyakobwatia amachiko elioko imukia chibesa cha makabeso asekera oyomo aliganigwa gosoa ikiara karumwa we certificate ye no koyora account ega asiane no da kobaligi donors baraba konye babe kichibesa alia na ino echinu mwanze igore huru ku contribute kichibesa chiao in shares kwa bareti vitwareta yo mwananchi richiko ndirororo fitting committee ngochoratori nerororo ekero wa kwa somera richiko ogocha se fitting committee ai wa join kwa beka shares chiao kwa gendra godiri ne pengi naye serikali ya county ya Kisii nigoya ne kigwako ene nali bagaligia asababwatani au barabe bagocha na boigoko gacha enibo yabo serikali ito ya Kisii county nigeri macho naendete ekigekubwaterana ni national government koha abantu bobo sombi security ekero security ero abantu abagotwara obolemu goko invest kolende nigo egekule tindi kyarwegwa ansonde bwensi orabega kubaturubania chinga kibaerera emerobelio yokorosia buya egetaseni egie chigali onde bwensi guchiesa na karoke members montebi mbona mweguna ngona montebi egere toti no monto ntobwati chinguru cyo kurusyo monto ekiera Gusii ege sunteme lakini ngwa kire gabana yetombu jamono ekiara buna ntebi nkorosia rich stage orosiri yeri amate ya eri enkoro ya erire bono yagocha gochaka boigoni go bagikiria obonia na boigo obotumekibwe binyego byo gotindia asebitaseni byechigali aseboigo babolia obolendi gotinyigwa iliyokwenekia obokoleri obuya ase sekta ya matatu monto konyoru ko ngusanya muna basubati osechisegi nagwanereta ewe banishment ko show a good example ko chia sabane na ritora ararenga abantu ba matatu na intuntore organize omongi nabo asiri ndo kia yalia bana bechukuru ngoja baralia barusu ku uniform ba kolibintu ba kolero sababa drivers baito ba matatu asesemo ya marua na mbeyemo ntobasa kunywa marua toko yendie gari ena mbende abantu barokonyara babwata jibagi babegete changaime tobasa ko mubugori onya kumaete ngane changa bugori Frida Kerubo, Ndizi TV.